Se tú duna cíntas béice chumachchas siomra cínta agus a ggólín a gcónaí ní mór an núméid ciúna vin sa teach. Noir hecus it slí bei all at iníon sní buil chun chin. Ní len level níos ardana Chorn Uí Riada an ó híh an teanóis so agus stoi go sé socht dachar cáilíocht dá le bheith ná chuir isteachar. Ug me seoir sa hrín a lár séir Jark me an anéir is láir sí go fáil túil séir dúirtí chéad fáil tú nó cáhfuil tú gail. Ní romáile chuir isteachar. Bhí sé sin plíle sin, ní bhí sé catas me cheann bhfuil gam. Just thosa me cuiinú am héin agus bhí mar rá well is priviléide a bheith ardan Chorn Uí Riada. Agus is sampla go chláán agus chamáile sin tá sé déimlíon ó cáiliú máthair 2030 agus bhí mar rá well mar an dionn chúise bethe a cha dionne mar úmás go máthair. Bir na sagart me mach rít na glanta tá mi clúcáil tis ga me rá Sní fósin se banner be bhaileach le geall me mar gur minic le rá gur chuisí me gáil. So bhrúmach cumar sa man a 2018 agus an sin teachtain níos sin bhog me go dtíon nuahéalainn. Níor measú le gruchtá le charibe. So níor aidir lomíocht arás agus a gáil státe Chorn Uí Riada ó chuin. So níor mar státe béile chuig bliana agus Del mór an cleacht a bhí mé na hála sin choíre. So tá mé cinneal nervhí seachanis faoi seach leúna é bheith sé go hálainn agus is onárhór an bheit a státe céine le mháama muráir agus mcail agus státe céine ar a dedó so tá mátá sa bhí sin. Scain chum mu fása níos a gúnaí go ag Oireachtas mám a gúnaí réiteach le bhil sos ar státe Chorn na man Chorn Uí Riada. Tá cinneal rud mór se gleig an chulabanna faoi Chorn Uí Riada feic sa main. Agus is eisteach rud cuiinú gur go mé héin thuas sa measc na léchra seanna se Pardún sé dúirtí na báigh í mar inis teirc. Bhí peictúr na crónach ar hasach a cóiste, pistol na pócas ceann lána na ghlaig. Hapsí gan airigid spuclaí gan orbuis céidearach nach seodí mar inis teir.